Tante Cuan lagi cari jajanan. Tuh, anak-anak lagi pada ngapain? Kita lihat nih. Ini apaan sih? Jajanan apaan? Ini mah jajanan rakyat jelata ini mah. Ya udah nih mau nyobain nih. Batuk entar, bukan masalahnya makannya. Aduh, makanan kayak gituan mah nggak level buat tante. Nih sekarang jadi sakit tenggorokan. Nih, saya mau kasih duit nih. Kamu beli ini ya, duit ini. Besok kamu beliin tante jajanan yang bener ya. Nih uangnya nih, beli makanan yang bener ya buat tante ya. Ya.